saa sya vilingi wa maũvoo. Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkĩthĩa na ũthokya tũũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwakathie ũthũkũmi wa serikali ya President William Ruto kuma oselele ũtongoi mwakanĩ wa 2022 eweta kũvikĩa oyu ũkwati nĩwaĩlĩte, ainengane ngelekany'o ya ũndũ thooa wa mũtu wa ngima ũtheete kuma silingi 250 nginya silingi 150. Aineenea Nzombe Kitui East kyathĩnĩ kya kũkĩlya amwaitũ, Kindiki nĩwathana kana serikali nĩĩkwĩkĩa sitima kauntinĩ ya Kitui na kwaka malelũ manene Ũkamba, ta lelũ wa Kyũlũnĩ Nzombe Mwĩtĩka, lelũ wa Emali kũthi Ũkia na kũminĩa lelũ wa Kibwezi Kitui Mwingi, katĩ wa malelũ angĩ Ũkamba, o vamwe na kwakwa kwa kĩao kya NGO. Kavindanĩ kau nĩwakũlya Akamba maikethukĩĩsye atongoi ma ngalĩko ya ũlei na ala ũkũmaweta ta mate na kĩndũ kya vata kya kũtavya ene nthĩ. Katika safari ambayo tumekuwa nayo ya miaka miwili na nusu, kuna vile tumepiga hatua kidogo, lakini hatua muhimu katika kujaribu kudhibiti makali ya uchumi kwa mwananchi. Mtakumbuka siku ile Rais Ruto anachukua kiti ya urais, kilo 2 ya unga ilikuwa 250. Na kila siku kulikuwa na maandamano ya sufuria. Kweli si kweli? Kupitia sera za serikali, ikiwemo kupunguza bei ya fertilizer kutoka 7,000 kwa mfuko mmoja mpaka 2,500, tumepunguza bei ya unga kiasi kwa takribani zaidi ya shilingi 100. Sasa iko 150, 140 hapo, na bado tunang'ang'ana nayo kwa sababu tungetaka iendelee kushuka hata zaidi, ifike shilingi 100 na chini ya shilingi 100. Bei ya petroli, ndio mwananchi wa kawaida asiumie mashinani, imeshuka kutoka 217 mahali ilikuwa, inashuka na shilingi 3, shilingi 2, shilingi 4, shilingi 5, shilingi 2 kila mwezi. Sasa iko 174. Sehemu nyingi hazina stima. Na kwa hivyo tuko na program ya kuhakikisha ya kwamba mahali uliko kama mwananchi umefikiwa na stima kwako nyumbani. Kwa hivyo hapa Kitui County kwa jumla, tuko na program kubwa ya kuongeza stima. Program ambayo tuko nayo sasa hivi inaendelea ni ya shilingi bilioni 2, ambayo itatusaidia kuongeza nyumba 18,000 mpya ziwekwe stima hapa Kitui County. Current ongoing programs under REREC, under Kenya Power, we want to connect an additional 18,000 households in Kitui County. Habari njema ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 5, barabara ya Nzombe Chuluni imetangazwa. Tunangojea sasa kuipatia kandarasi. Mimi mwenyewe ndiye nitaleta mkandarasi hapa. Pia nataka niseme kwa niaba ya serikali, tumetoa milioni 800 ya kumalizia compensation ya wale ambao walihusika, mashamba yao yaliguswa na hiyo mradi ambao ni barabara ya Kibwezi, Mutomo, Kitui. Huko Mwingi Central kuna ile daraja ambayo imechukua maisha ya watu wetu wengi, Enziu. Nĩmũmĩsĩ? Enziu Bridge. Serikali imetoa 150 million ya kujenga na kukamilisha hiyo daraja ili watu wetu wawache kupoteza maisha kwa sababu ya hiyo bridge. Kuna siku hapo tumepoteza watu wengi zaidi ya 30. So we are hoping in the next few months tutakuwa tumekamilisha hiyo daraja. Watu wetu wa Ukambani kuingia katika siasa ya ujinga na ya bure na ya kuongea tu, kusukumana na maneno ya kelele na vita. Kwa sababu siasa ni mashindano ya uongozi, sio vita. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kũtũla mũtĩ atongoi kuma Ũkamba ala manaendie ũmbanonĩ State House mathoketw'e nĩ President William Ruto, yu spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩwathingĩlĩla kana we aendeea kũkwata mbau silikalĩ nene yĩke maendeeo ĩlembeta ya Ũkamba ateũkĩa kĩndũ. Aineenea Nzombe Kitui East kyathĩnĩ kya kũkĩlya mwaitũ kĩla kĩtongoew'e nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, Kinengo ĩngĩ nĩwathanaa kũendeea kũthũkũma na silikalĩ ya Gavana Julius Makau Malombe kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa Kitui nĩwatetheka. Nataka kusema jambo moja kwamba UDA pale Kitui County Assembly kuna six MCAs na wote wakiwa sita wananiunga mkono 100 juu ya 100. Kwa hivyo asante sana. Naye Mheshimiwa Nimrod aliwaambia kwamba mpaka wanichunge. Unajua Bwana Faruk, sisi tulipoenda pale Ikulu tukiwa na ma-MCA 44, tulikuja huku tukaanza kupatiwa vitisho. Kwanza mimi nikaambiwa nitatolewa, lakini mimi nikasema kuenda venye kutaenda, lazima tuunge serikali iliyoko sasa mkono ndiyo iweze kufanyia watu wetu kazi. Kwa hivyo ma-MCA wengi wa Kitui County Assembly na mimi nikiwa hapo, tumeamua ya kwamba tutaunga mkono President William Samoei Ruto na timu yake aweze kuleta maendeleo Ukambani. Na hapa pia nyumbani, Bwana Faruk, ndio uambie rais, sisi pia kama bunge tunaunga mkono pia gavana wetu. Deputy governor ako hapa, tutaunga mkono serikali ya county na pia tuunge mkono serikali ile iliyoko juu. Kwa hivyo safari hii ya maendeleo tuko na nyinyi hapo sambamba hapo, hatutaachana. MCA wa Ukia, Engineer Jackson Ndolo, ayasya kana nĩmekwĩkĩĩthya mĩlati ya Ukia ĩla ĩvanĩĩwe nthĩnĩ wa budget ya mwaka ũũ nĩyaminwa kwa ĩvinda ĩla ĩvanĩĩwe. Aineena kavindanĩ kala watwaĩsya syĩkalo sya wosany'a wa mawoni ila itwaĩiwe nthĩnĩ wa wodi ya Ukia, nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya ACK Ukia Social Hall, nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana nĩmeũsukumĩĩa mĩlati kũkunĩkĩwa kana kũminũkĩlw'a kwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte, ona kũtw'ĩka nĩkwĩthĩawa na kũselew'a kwa mbesa kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ. Ũu yũka ĩtina wa ene nthĩ kwendekethya kana ĩmwe ya mĩlati nĩyĩthĩĩtwe ĩyĩselew'a. Twavĩtĩthya miradi, nĩmekwenda mone immediate implementation ya miradi. Nĩmekwasya saa ingĩ nĩtũnengana miradi na yĩselew'a mũno kwĩkwa, ĩkoka kwĩkwa towards the end of the financial year. Na nĩtwama-assure kana with our able governor, nĩtũkũ-ensure kana miradi yitũ nĩyekwa immediately ũndũ vatonyeka. No twĩsĩ twĩna challenge kya ũndũ mbesa syĩkũka from national government to county government. Lakini tũkũ make sure o ũndũ mbesa syũkĩte, now'o immediately miradi yitũ yeekwa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Ũmwe wĩ na makũlyo nĩ mũradi witũ wa Mũkũyũnĩ Level 4 Hospital. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na mũradi wĩ vau ũpendĩte for long, na nĩĩkwatya ũnapendĩte nũndũ wa mbesa ila twĩthĩĩtwe tũyĩkĩa vu iyĩthaa syĩ mbĩanu kwa kwĩka mũradi. Na nũndũ ngavana witũ ĩla tũnaĩ Madaraka Day tũi celebrate Mũkũyũnĩ, nũnatũpromiseie kana we mũradi ũsu nũkuĩte, mũradi ũsu wĩkwe immediately, na nũnatũnengie additional 10 million. Kwoou twĩ na total of 23 million ila nĩtwĩsĩ nĩsyĩkwĩka mũradi ũsu phase ya mbee wĩthĩe mwene nthĩ witũ nĩwatetheka. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwasya nĩ vata matukũ 25 mwei ũũ ũkatw'ĩkĩthw'a mũthenya wa sikũkũ kana public holiday kũlilikana amũika ma Gen Z na ala onthe meyumĩlilye mwaka mũvĩtu kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũleana na finance bill. Aiweta aingĩ moo nĩmaaisye mathayũ na angĩ kũũmĩw'a. Avikĩte kotinĩ kũmũwakilisha Njeri, ũla ũneekĩĩtwe mbĩnĩ aikonanw'a na kũseũvya mũtandao wa kwosa mawoni kũkũny'a finance bill ya mwaka ũũ. Nĩwasya kana Njeri nde na mavĩtyo nũndũ nĩwĩkonetye na wosany'a wa mawoni. Watoto walichange tarehe 25 mwaka jana, sasa leo ni tarehe 4. Mimi mwenyewe nimekuwa na ujasiri nikasema wazi, we must accept that this country changed from the 25th of June last year. Therefore, I've been calling on fellow citizens to remember these children whose lives were just squandered. Kushikwa kwa masubaru. Lazima tuwe na huyo ujasiri na tujue this country will never be the same. 25th of June will be a public holiday. Hiyo mimi nimetangaza, And I know that Kenyans are going to come up. It's the practice of the law and governance are very close. And this is the time we are saying we are going to change this country for real. Na tutafanya sisi zote pamoja. We must do something. And in fact, they acted soon after mambo ya vijana kuuawa, because they confronted William Ruto. Walienda mpaka wazee, wakaenda, wakamuuliza, "Why kill the children? If it is not you, why don't you stop the killing of the children?" Watoto wa kutoka wanabeba tu national flag, chupa ya maji. We see that an apology has been given. Watoto wenyewe wanauliza, "What kind of apology is this?" Because soon after the apology, Njeri anashikwa. So this is the country we are in as we bid farewell to this colleague, because he had captured the imagination of the Kenyan people. Kwa hivyo tushikamane. Alikamatwa kwa kompyuta yake because she just followed what the website from Parliament was asking people to do, to publicly participate in the 2025 finance bill. Na yeye tu akafanya like any person was expected to do, atoe maoni yake, apinge ama akubaliane na finance bill. Kwamba tu alitofautiana, ika sasa sababisha kukamatwa in a very rough way. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ndwetha ndinyukaa. Wĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCEA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710666565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ, New Sky Go Shops kũthengeanĩa na Police Post kũthengeanĩa na Total Petrol Station lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 5 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 6 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ. President William Ruto easya sivitalĩ sya silikalĩ nĩsyaĩle iyandĩkĩthya na walany'o wa ũiiti wa SHA nĩ kana kũunĩka na ilovia ila inenganawa e ũndũ ũmwe na ene nthĩ kũtanĩa walany'o ũũ mweũ wa ũiiti. Aineena na magavana State House mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩwaisye kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ kana kwona sivitalĩ sya kĩmbene nosyo syĩyandĩkĩthĩtye vanene na walany'o ũũ wa SHA yendaa magavana kũsukumĩa kĩ nthĩnĩ wa sivitalĩ sya silikalĩ. We have a proposal because we need to. Chairman, you want to say, you want to make some comments? We are glad to be here to consult with you and your executive. Discharge and all the other things. But try and work together for the benefit of the people of Kenya. Gladys Wanga for hosting us in Homa Bay. I use this occasion to congratulate, she will play a very important, the facilities that are, we all had agreed that the private facilities got more money and did. Private hospitals, almost all of them are already registered. All the facilities are registered with SHA. Correct, Your Excellency. The problem with the public is that we have so many public facilities that are yet to be registered. which is really unfortunate, because if you don't register your facility, they don't get the benefit of the refunds, and they don't get the benefit of being given the money. Yes. So my request to governors is instruct your CECs and CEOs to make sure and give them a KPI. Any facility in a county that is not registered is a big loss to both the community there and to the whole plan of delivering health. Nĩ ũvuũkyo kwĩ awau ma mowau ala matakwatanaw'a vamwe na ala mawau ma ng'ũũ wĩvo wa mũthelo ĩtina wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya kũkitana na mũthelo ya AHF kwa kĩsese kya kũkitana na mowau aa sivitalĩnĩ wa silikalĩ wa Makĩndũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni Mwandu Lucy Mũlili aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso yĩĩ nĩwasya kana sivitalĩ wa Makĩndũ nĩwandĩkĩthĩtye awau 2300 ala matethekaa na ndawa sya kũola makali ma tũlinyũ twa mũthelo, aiweta kwĩthĩwa kwa kĩsese kĩĩ nĩkũtetheesya vanene. Na wametujengea center mzuri sana, na ndio leo tumekuja, wamefanya handover ili tuanze kutumia hii facility. Na hii itakuwa ni jambo ambalo tunashukuru sana ya kwamba itatusaidia katika mambo ya matibabu hapa Makindu, na itasaidia watu wengi wa kutoka hapa Makueni na katika matibabu, sababu imejengwa kwa hali kubwa ya ustadi, na tunashukuru wale wafadhili wetu ambao wamekuwa wakifanya kazi na Makueni County. AHF ni mmoja wao, na tumeona ya kwamba kazi wamefanya hapa ni kazi ya kufana. 300 members of staff in this facility, and one of the options we have as a county government, even in the underlying, you know, challenges in terms of staff shortage in the space of healthcare provision, is to optimally utilize the staff that we have in the facility already. This is one of the reasons why we are talking about integration today. Because if you have one nutritionist or two nutritionists, that same nutritionist placed centrally in an integrated center like what we are unveiling today can actually take care of the HIV clients, the diabetic clients, the hypertensive clients, and even the cancer clients, instead of spreading ourselves thin across a huge facility like what we are having here in Makindu. This facility is big. It serves not just the people of Makueni County. It is along the highway. The highway, as you know it, from Mombasa to Nairobi, is about 500 kilometers. 170 kilometers run through Makueni County. We have our neighbors Kajiado County, we have our neighbors Kitui County, and we have our neighbors from even Machakos County who visit our facility in Makindu for various services. We are grateful that we're moving to the next level, and we are supporting all main facilities in Makueni County. And for this reason, when we saw the shortage, the space that was small, the other side when patients were meeting, and occasional flooding that used to affect them there, we worked together with the county, designed this clinic, and during the design and implementation, the idea of integration came in, and therefore AHF is very excited today to hand over this facility, believing and knowing very well that it will serve the community of Makindu and Makueni County and the many truck drivers who also use this road. We have a lot to do to assess the situation globally. Luckily, you know, we are self-funded, but we still have limited resources to expend across the world. It's a very disruptive time, very chaotic time, and there's great need, and my heart's really sad when I think about the disruption of care. We do intend, though, to invest in strategies that, as part of the new order that's going to arise, you know, AHF is going to be looking for opportunities to support. Clerk wa mbunge ya kaunti ya Makueni, ũla ĩngĩ nĩ patron wa ikundi ya Kaa Nĩ Kaitũ, nĩwatw'ĩkĩthw'a patron wa ngwatanĩo ya asomi ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kana Makueni University Students Association. Maineena na kĩsese kĩĩ, ndongoi ii sya MUSA nĩsyaweta kana ũũ wethĩwa wĩ ũtw'ĩo wa amanyĩw'a aa nĩ kenda kũkwata ndongoi ila itonya ũmataa ĩũlũ wa ũtongoi na mĩkalĩle myaĩlu. O tondũ nake Kevin Mũtukũ nĩwakũlya mũika na amanyĩw'a aa kwĩthĩwa na mwĩkalo mũseo na ũla ũkũtuma andũ maimetĩkĩla na kũmaĩkĩĩa kana ĩla makamanenga myanya ya kũũngamĩa syĩndũ kana o myanya ya ũtongoi, nĩmekũĩkĩĩka kũsũvĩa myanya ĩsu na kwĩka kĩla kyaĩlĩte. Twĩ na comrades aingĩ ala me katika this county and also our constituency, na we have part of them who are not aware of this association, na tuenda kũthi mpaka katika grassroots at the local level, mpaka kũye katika the villages to make sure kana nĩtwaete those people on board, mamanye our association, our objectives, our agendas nĩ kana. Nĩtweetha ũmũnthĩ ũũ twĩ na ũtanu mũnene kwĩtha twakwata patron, mũndũ tũtonya kwĩta ĩthe witũ, mũndũ tũtonya ũtembea ĩla twĩ na mathĩna. Na kĩla ndonya ũmũkũlya comrades ma Makueni nĩ kana tũkwatanei, twĩkei syĩndũ vamwe, na twĩthĩwe na ũmwe, na twĩĩtha twĩsĩ kana ũmũnthĩ ũũ Musa Makueni chapter yĩ na ĩthe. Lakini nĩtwĩthĩĩtwe mũika witũ ũte na mwanya nthĩnĩ wa spaces mbingĩ in the society. Na yu kĩĩ nĩ kĩndũ kĩmwe katĩ wa ila kĩkwĩtha kĩtonya o ndonya kũ exercise o mandate yakwa. O ila nĩthĩĩtwe ndiĩka ona nde na kĩvĩla kya kũũngamĩa mũika directly. Nĩ kenda wĩthĩe nĩtwatetheesya mũika witũ kũ seek identity, mamanye nĩ mwaũ, tũmanenge space nthĩnĩ wa leadership space ya this county. Na tũimonia o nzĩa, nũndũ amwe maitũ nĩtweethĩiwe twathi o mbee o kwa matambio manini, o twĩ anini, twa entrustiwa na responsibility. Twathi through a lot of challenges, na kũka ũvika ona ũmũnthĩ ũũ no twĩsĩ some of the things ila itonya kũtetheesya andũ maitũ ma mũika. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩ kwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatele vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na ũyĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩtwa Betty wa Mwania, tinda nesa.